Maknanya, yekko idi melo sappa dalle, tegi monro tolo sappa. Ritanangi asewe ri galungnge siaga jaminang wassele'na dega. Nariukka tokoe siaga to mangelli dega jaminang. Tapi narekko Puang Allah Ta'ala pasiruntukekki dalletta, wedding jaji tuda-tudakki mammeraja, nacarita balutta teka lo tu mala baja si karton misalnya, seddi oto misalnya, tuda-tuda meke orang membahas itu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Salatan wa salaman ala habibina wa syafi'ina Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, tidak bisa saya menyebutkan satu persatu. Semuanya insya Allah, semoga kita semua yang hadir dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengalami ujian yang sangat berat. Bahkan di tahun itu dikenal dengan tahun kesedihan. Rimonri purana mate na benena Nabitta riasengnge Khadijah. Nasaba iyaro Khadijah, Ibu, oh Ibu, seddinni bawang padakki yasengnge Khadijah, mawewe suro lakkainna. Kira-kira idi biasa kata suro lakkaitta? Aro sis, nappero seddi sisala memenni. Aja na mega upopa mapepo wettu. Makkeda Khadijah, "Wahai anakku Fatimah, narekko mateka matu na, padammani ambo'mu, agar surba yang dia pakai saat ini, itulah yang dia bungkuskan ketika saya meninggal." Makkeda Nabitta, "Wahai Khadijah, magi na tannia tapadang? Nengka makka ko sideppeta, naidi na makkunrai, serakkangngi waramparatta ri agamana Puang Allah Ta'ala." Apa jawaban Khadijah, "Ya Rasulullah, mawewe ka matana ka masiri ka suroki." Yako beneta na to messu napajinneki SMS. Allingkappa, allingkappa, allingkappa. Sisenna ka yallu beceddi, mabiasa magelli. Apa jiko mamalolo-lolo mopi benena magelli, naicalo-colo, caggemmu, manyameng rita. Ko nenek-nenek magelli. Jadi nabayangkan, maga jana irita. Amurena Nabitta meninggal Abu Talib. Kesedihan yang mendalam karena Abu Talib itu adalah pallapi arona Nabitta. Tertulis di dinding Ka'bah, "Siapa yang mengganggu Muhammad, iya newa." Iyaro yaseng amore makanja. Ya. Iko engka amore lo mita anorena berhasil, Abu Talib dan kawan-kawan. Tapi ko engka amore lo mita anorena lo maja, lo mi pacurui, lo mi mita masolang, anggotana Abu Jahal itu. Terus Nabi mengalami lemparan batu di Taif. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu diembargo, diboikot. Bayangkan Nabitta. Jadi itu Nabitta luar biasa ujian. Sampai Nabi berangkat ke Taif. Karena di Taif itu adalah kampung indukna. Wedding amani akkoro engka keluargana Nabitta wedding tarimai. Ternyata apa yang terjadi sampai di Taif, Nabi dilempar. Maccolo darah. Sampai Nabi bersandar. Nah, kalau Bapak Ibu berangkat umrah atau haji, kebetulan berangkat di Taif, kita akan melihat masih ada bekas siku Rasulullah di masjid yang bernama Masjid Kuk. Di situ Nabi sandar, di situ ada bekas siku Rasulullah ketika dilempar. Bahkan engka batu loppo riase, melo ipateppangeng Nabitta, na iyakiya pole malaikat langgai ro batue, engka mopi pallanggana lettu makkukkue. Nah, semoga Bapak Ibu sekalian bisa berangkat umrah. Amin. Tenang no, ada direktur PT Darmawan. Mudah-mudahan. Aga naseng malaikat Jibril, "Eh Muhammad, uppa-uppanna iyaro darewe tetti nakenna tanae, saya ratakan mereka semua yang melempar kamu." Aga napegau Nabitta, witi nasussu darewe barakkuammengngi aja nakenna tanae, pa nakenna tanae. Malaikat Jibril lo ratakang iyaro. Jadi Nabitta ina melo bebbe darana, nasussu si kasi bara aja nakenna tanae. Coba, atinna mettoha Nabitta makanja. Benenge bangsata yattung kadi patetti. Coba. Oh, Ibu. Biasa ki ga mita tau maja atinna? Niga mate makkada maega. Tegi monro maega. Mabela. Aga tu tessengi makkada majasi atinna tau. Na iro ati de nirita. Tapi tongengi de nirita, tetapi engka tanda-tanda. Betul apa tidak? Baik ko ati maja, de ga maja mana tu? Tuju kabuttingnge, ye ko ati maja, dua penne ni napaccappu, nasemmopi maja anrena tau. Mage tania anre maja, ati metto. Ye ko ati maja, de ga makanja, pokokna salah maneng. Maka ye ko ati maja, namo manukna bali bolana lalo maja to naita. Kasitu naseng manukna La Jattappa. Padahal tania ma La Jattappa, atimu metto maja. Inilah pentingnya membersihkan hati. Maka Nabi mengatakan, "Wa innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Ya Allah lihat itu cuma dua, hatimu dan amal. Lalu datang Malakul Jabal, makkeda malaikat Jabal, malaikat pamonranna bulue. Jadi itu bulue kamana pamonranna malaikat. Eh Muhammad, engka dua bulu maloppo ri tana Mekkah, jellokaka salah sewwanna, wakkai upateppai maneng ro sininna engkae gangguki, lemparki, upateppai silalona. Apa kata Rasulullah? Wahai malaikat, jangan. Kalau bukan dia yang beriman, anakna pa, yekko tania anakna, appona pa. Maka pantas kalau di Taif itu 100% penduduknya adalah umat Islam. Satu hikmah pertama, bahwa iya tu Nabitta namo maga batena iganggu tuli nawala i tauwe deceng. Oh, Ibu. Yekko engka tau melle-elleki tuli tolle muaga tiwira onde-onde. Tulle mua. Sitangnga-tangngana tu, semulle ga iko, mulle ga iko. Nah, itulah ada. Iya maro basse kita pole mammeraja we sukku ladden iya tu. Artinya, ko engka gangguki tuli tawala te nasaba deceng. Itu kan luar biasa. Nah, itu. Lalu di saat itu Nabi didatangi oleh malaikat Jibril yang kedatangannya tidak sama ketika pertama kali didatangi di Gua Hira. Jibril mengatakan, "Wahai Muhammad, appamujuki. Lalu bertawaflah di Ka'bah sebanyak tujuh kali, tojokka." Inilah peristiwa Isra dan Mi'raj. "Eh Muhammad, bangunlah." Aga naoto Nabitta nappamuju. Lalu Nabi berangkat tawaf di Ka'bah sebanyak tujuh kali. Mapputara wekka pitu. Maka kalau ibu-ibu bikin kopi itu, ekot maggaru kopi, aja nappakku carata. Itu arah putaran tawaf. Leng itu barakkatna. Nah, itu yang saya pelajari. Apalagi narekko tatambe salawat, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Aja nabaca makalalle. Nagaru ko fetanna podo mapetta pakkitanna lakkaikku. Pada toha pettanna ye kofi. Narekko engka makkunrai naita. Nappe ko jembatan Tampang, tappa engka makkunrai najelli, dega. Mapetta tongeng pakkitana talleppo. Tallitta tama jembatangnge. Jadi doanya itu yang baik-baik. Maka Ulama mengajarkan ada tiga hal. Pertama, Al-Fatihah itu tergantung niatta. Agi-agi talo melo ri Puang Allah Ta'ala. Wa likulli niyatin shalihah, semua niat-niat yang baik. Contoh, yekko engka tacinnai kara-karawai, otona tauwe, Puang, tennapodo barakka Al-Fatihah. Ulle to melli oto bangsane, bacani Al-Fatihah. Pura tabaca, seppunni ro te. Ite macawa si gitu. Aja mo tappitangi masseppu makkeda mesti barang napakanne si guna-guna otona tauwe. Nah, ero watanna itu idi, Pak, mega ladde tu kecurigaan. Iya. Jadi itu Al-Fatihah, Puang, tennapodo barakka Al-Fatihah, tapamacca nanae. Tennapodo barakka Al-Fatihah, tapasola sannai. Jadi Al-Fatihah itu, Bapak, tergantung niat kita. Ya. Jadi ini mani, jadi sininna tu idi wedding engka maneng, wedding macca maneng majjappi. Cuma masalahnya, Bapak Ibu sekalian, tau majjappi itu beda nilai spiritual. Saya ingat di kitab Irsyadul Ibad, ada orang, sisemmi nabacanga Al-Fatihah, nasappurui tau lumpue langsung jokka. Padahal mattau tongeng de nulle jokkae. Akhirnya orang bertanya, orang bertanya, aga tapake sehingga jokkaki? Makkeda ro tauwe, barakka pammasena Puang Allah Ta'ala, engka to jappika. Nah, ternyata dikatakan dalam kitab Irsyadul Ibad, siapa orang itu? Seddi kallolo, de nengka terlambat massempajang berjamaah, berada di saf yang pertama. Tidak pernah telat sholat berjamaah, pammula ballegenna lettu najappinna ero tau. Jadi kalau Bapak Ibu masuk rumah sakit, sappa ko Masjid Al Abrar, niga pede nengka terlambat massempajang, iyaro tolli jappiki. Ya, itu tuli terlambat, aja na tolli majjappi. Ya. Alhamdulillah, syukur ki mita masigi tawenni, alhamdulillah, we, ko mappakke mangaribi. Alhamdulillah. Kira-kira baja mappakke mo baga? Magi na dena. Ya. Padahal seandainya yakko jokka maneng, sebelah kananna masigi, jokka to ke sebelah kirinna masigi, saya kira bisa penuh seperti ini. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Yang kedua adalah salawat. Ya, setelah Al-Fatihah, salawat. Yaitu salawat, agi-agi takkattai dengan salawat. Yang ketiga adalah air zamzam. Maka setiap orang yang meminum air zamzam berdoa. Karena setiap orang yang minum air zamzam itu Allah terima doanya. Walaupun doa yang diajarkan oleh Nabi, "Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa syifaan min kulli da." Yekko de tulle mabbahasa Arab mello doang, Bapak Ibu, bahasa Indonesia bawang ni. Jadi banyak orang itu bertanya, "Aga bacaan, aga bacana?" Padahal yekko baca Uwais Al-Qarni itu, agi-agi nellau dengan bahasa apapun mesti terima paddoangan. Kenapa? Karena dia punya amalan. Jadi, koloki namase Puang Allah Ta'ala, mesti ada amalan. Apa amalannya Uwais Al-Qarni? Atturuna dan pengabdiannya kepada orang tuanya. Jadi, mega tau mau jaji baca-bacata. Tapi seddimi tu, Bapak Ibu, yekko toto-toha namo jaji baca. Satu contoh, seddi tomatoa mappagguru, "Anak, uppa-uppanna jokkaki seddi kampong, baca iye paddoangan." Dan saya pernah ketemu dengan orang itu, memang di kampungnya, agi-agi napigotai yellow tangan. Nigi baca, "Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama, wa huwas samiul alim." Nainappa jokka pura de nakenna abala. Ya, makanya ko engka jadwal mapperi-peri, baca ro. Tapi ternyata iyaro mappagurue tiba-tiba tama otona ri jurangnge yang menyebabkan polo jarinna. Jadi jokka temmita, wase di mappagguruangnge nigi-nigi baca iyaro pura de nakenna abala. Nigi hattu nakenna. Aga naseng? Memang nasenna. Nasaba magi, ettettana ubaca ero baca, asal loka jokko baca, ettettana saya amalkan. Tapi nappanna to iyaro essoe wallupe baca. Imo maga hebatna tu bacae, ekko toto tak meto melo nakenna, na mallupe bacamu. Nah, itu harus kembali kepada keyakinan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah pentingnya berserah diri kepada Allah. Nah, setelah tawaf tujuh kali, naiklah Rasulullah di Burak, ditemani oleh malaikat Jibril. Jadi Nabitta monri yolo, monriwi malaikat Jibril. Lalu dia berangkat ke Masjid Al-Aqsa. Ternyata dia tempuh hanya sekejap. Lettu ni. Karena memang barqun, asal katanya Burak adalah barqun, itu kecepatannya seperti kilat. Nah, padahal memang cinampa nalettu, tapi disemuga antara Masjidil Aqsa dengan Masjidil Haram dengan Masjid Al-Aqsa, iya mega onrona lempangi Nabitta koe. Nabi singgah di Madinah, nonroi mallekke dapureng. Nabi singgah di Betlehem, nonroi Nabi Isa jaji. Nabi singgah di Bukit Tursina, nonroi Nabi Musa tarima wahyu. Nabi singgah di Madyan, onro allekke dapurenna Nabi Musa. Aro, egana naleppani. Sampai ke Masjid Al-Aqsa. Dan setiap tempat yang dilewati oleh Nabi, dia sholat sunat dua rakaat. Makanya malaikat Jibril, "Assempajaki Muhammad, dua rakaat." Apa maknanya? Kemampuan manusia itu terbatas, tapi kemampuan yang tidak terbatas adalah kemampuan Allah. Maka tungke-tungke, agi-agi melo tapegau, assempajang-sempajangi yolo. Amoni dua rakaat yang kita kenal dengan sholat hajat. Nah, misalnya guru saya mengajarkan, "Yekko jaji anakmu, Nak, maka onro pertama najokke anakmu supaya engka barakka'na masigi e, ye nassu anakmu, masigi mesti mammula nalecca." Nah, ini yang mau jadi anaknya, asal jaji anak, akko rumah sakit jaji, sebelum lesu bolata, paleppang yelo ko masigi. Atau koko bolata jaji, tinggal 15 hari, melo jokka dottore mapparessa, sebelum lettu koro, paleppang yolo. Yang jelas tempat pertama yang kemudian disinggahi oleh anak, iya naleccai ananae adalah masjid. Palenna iko masigie, nappa massempajang ambo'na salat sunat hajat. Ah, idi meni loki pancaji aga anatta. Ipuang pancaji ngaka pakkapala Al-Quran. Alhamdulillah, di masjid kita ada pondok tahfiz. Seddi mitu bawai di pakkampongnge, anak-anak tu ke situ anak-anak. Enak cappu-cappu wai anak-anak memang. Jadi aja ti makkeda, ya di anak pakkapala bami. Nappi itara-tara iya tu. Ya, tapahangi. Iya tu anak-anak, makkoja-koja anak-anak memang. Namu idi wettu tabbiccu makkotoro modeletta lebbi pa idi. Betul apa tidak? Ah, maka dibutuhkan bukan hanya pembinanya yang mendidik, tapi semua masyarakat yang hadir, pangajari enak ya. Aja mappaketu anak-anak mofi. Anak-anak nappe temma SD, tame makkapala, aro. Nappe temma sanawiyah, nappe anak-anak mopa, aja teta makkeda, pakkapala bawammi. Idi atu tomatoa bawammi desa mappagguru. Nah, ini ko nabaliki mappakkurang anak. Nah, maka kerjasama yang baik. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Sekali-kali tassanggarakeng anak-anak, tatireng nanroi anak, anre ko sanggarana, anre ko sanggarana, maka. Baca Al-Fatihah. Al-Fatihah, tennapodo malampe sunge'mu nati mabbatte sanggarakko. Aro paddongenna nanae. Jadi itu paddongenna tadi dicapa-capa itu. Tidak bisa dianggap enteng itu. Lalu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, itu tadi sholat hajat, tungke-tungke iya iya na melo tapegau. Iyanya tapake ro anu makalale, karena sampai hari ini Bapak Ibu, 2 hari yang lalu saya hadir di pengantin. Saya sapa sedih. Kedoki maccarama. Mangene wekka dua, massamangi botting. Massamangi. Pada-pada makkunrai. Desi na melo patudangi maddambang, eppa. Gangkanna pura maccarama ye, ipenre bola. Ipattama siro, padahal lima toro lo mengkalinga carama onna ero. Iya, aja sata lesu ta siseppi, olo sisep mupatudanni. Na lima toro, terpaksa ini cari judul baru. Padahal aga salana mupatudanni katu sipadua, detto nana marejji wettu. Aro, pemanis tas. Aja seppemali. Jadi ibu-ibu aja naga pemali-pemali saja mega ladda mani pemmalina. Jokko no mabbere jama. Ya, mega ladda mani pemmalinna. Pemmali esso na sene esso na taddennaki posimu. Mulle mana meha murusu posimu na taddennani. Sukkuru ko na taddena pabbene na taddena maga na lampena pada kabbala. Mulle mattiwi. Mega ladda sa murusu. Coba lihat, Nabi minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, naik ke langit pertama, kedua, ketujuh, sampai ke Sidratil Muntaha. Itu kan menggunakan burak. Barqun itu cahaya, burak cahaya. Lalu Jibril tercipta, malaikat tercipta dari cahaya. Lalu Nabitta memang adalah cahaya. Bahkan di langit ketujuh akan naik ke Sidratil Muntaha. Lalu Nabi mengatakan, Jibril mengatakan, "Mohon maaf Muhammad, lettu ma yakkoe. Uppa-uppanna menre ka yase hancur ka." Bayangkan malaikat Jibril yang punya sayap 700, kiri kanan, kiri 700, kanan 700, yang satu sayapnya itu sepanjang timur dan barat. Tetapi ketika dia naik satu langkah ke atas akan hancur. Yang mampu naik itu adalah Nabitta. Inilah makna bahwa Muhammad itu nurun ala nur, na iya itu Nabitta cahaya di atas cahaya. Lebih matajangi cahayana Nabitta, na iya cahayana malaikat Jibril. Jadi, iyaro mampu menembus langit itu, Bapak Ibu, cahaya, Pak. Ikungka makkeda, "Engka anakku menre ko langie," cahaya lo pole bega anakmu. Pak Ustaz, bajanga ka iye, engka kasi anakku menre ko langie, aga nolo menre. Misalna to nenre. Makkeda, "Engka pi anatta lesu pole ko langie," nappa bajanga. Telepon muaka kada, "Pak Ustaz, engkani lesu." Nah, inaro mega kesalahan. Iyanaro anak mallajangnge tu nene pura bocok-bocok, engka anak-anak katulu namo de nabocoki. Padahal mesti nena tu, namo itu bebe bolona belum tentu to makanja jampanganna. Namu tuli jampangi anu de gaga. Nah, itu. Jadi nurun ala nur. Nah, biasa toni makkunrai ti nasappa ero cahayana Muhammad. Bahkan engka makkeda Pak Ustaz, "Urapi nia cahayana Muhammad, asal ubacangangi bapak e, lenna." Makkeda ka laloko laloko. Makkeda ka lokir-lokir, makkeda lupa ko lupa ki, Pak. Mega to aja bapak ko dipaluppa to, apa bedena? Pada tabaca. Ubaca nasa, ya kupasangi bau, upuada makkeda cahayana Muhammad wa bau. Jaga ucatta, masoli. Cahayana Muhammad wa bau. Inta maporong-poronna ipatima upatokko. Narekko napasang cillana matanna, napuada makkeda accai ko koketengnge. Attappa ko riassoi. Iya pa namanyameng ambo'na La Baco. Narekko iya napunawa-nawa, naputangnga barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Uff. Iko naseppuro bacana lenna, makkeda kana mupa kassingi baca. Dena barakka. Iko dena turusi parentana Puang. Tisseng muga riasengnge cahayana Muhammad. Oh, Ibu. Yekko jokkaki bottingnge, manessa tu. Yekko mabiasa mopi mapparikang toppe, pada de tappapau, cahayana mi ballongnge tapake makkita. Yekko massuki pole ri masigi e, sandala'na mi tauwe tala, cahayana mopa matanna sue tapake makkita. Tapi ko cahayana Muhammad napake de makkita, namo de ga mita temmakkulle nala gaganna tauwe, mage engke cahayana Muhammad maddi bola. Yekko cahayana Muhammad napake de makkita, de nakkita nu masalah. Yekko cahayana Muhammad maddi bola, majana sedding narekko de nabbere jama. Jadi Bapak Ibu sekalian, yekko engka narinawa-nawaka makkeda makalaleu sedding narekko de wassempajang bere jama, oh, inennenna, apa maseloppo yekko jaga ini. Meko makkedaki makalalle sedding, pura manre na de wattole, ai, tuli rakko iyetu. Tapi makkedaki makalalle sedding narekko de abbere jama, apa maseloppo. Karena sesungguhnya setelah Nabi naik dari Sidratil Muntaha, lalu kemudian Allah memberikan oleh-oleh kepadanya, yaitu sholat. Jadi intinya Isra dan Mi'raj itu adalah sholat. Dan memang di dalam Al-Quran, Bapak Ibu sekalian, para nabi itu juga sudah sholat. Jadi, tennia makkeda Nabitta Muhammad bawang massempajang. Para nabi pun sholat. Contoh, Nabi Zakaria, iyaro Nabi Zakaria metta de ganakna. Ya, bahkan Nabi Zakaria itu nanti punya anak setelah istrinya umur 89 tahun. Jadi, kokka ki arofona asera, aja tabata. Walau dalam ilmu medis tidak mungkin. Tetapi Bapak Ibu sekalian, makkeda tauwe tidak mungkin engka anakna Nabi Zakaria. Apa macuani, macua toni benena, pusoni. Orang mengatakan tidak mungkin. Hah? Jadi segala sesuatu, Bapak Ibu, di mana orang mengatakan tidak mungkin, tidak mungkin bangsamu lo melli oto, teko lo mala di. Tidak mungkin bangsamu lo menre Mekah, aga lo mola. Tidak mungkin bangsamu melo natarima dutamu. Mulle moga penrekang mega. Kalau ada orang yang mengatakan tidak mungkin, tidak mungkin, jawaban ketidakmungkinan itu cuma dua. Pertama, salat. Yang kedua adalah doa. Di mana kisahnya Nabi Zakaria? Tidak mungkin bangsamu engka anakmu macuano, maputeni gemme'mu. Tapi dia berdoa, "Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Ya Allah, berikanlah aku anak dari sisimu, Engkau yang Maha Menerima doa. Pura iyaro massempajang. Makanya doanya itu diterima ketika ia salat. Allah sampaikan, "Fanadatul malaika wa huwa qaimun yusalli fil mihrab annallaha yubasyiruka bi Yahya." Mattengngangngi massempajang Nabi Zakaria, dipanggil oleh malaikat, "Annallaha yubasyiruka bi Yahya." Majeppu Puang Allah Ta'ala napacaddioriki nasaba jajinna anakmu, bahkan langsung dengan namanya Yahya. Jadi kalau ada orang mengatakan tidak mungkin, maka doa, salat, doa, salat. Tidak mungkin bangsamu lo natarima tauwe. Doa, Puang, tennapodo natarima ka. Yang kedua, assempajang. Lalu Allah berikan anak. Kisah yang kedua, Ibrahim alaihissalam. Bandingkan, Bapak Ibu, Ibrahim itu mendapat perintah. Pak, itu je nabi-nabi we, engka maneng ujianna, bahkan berat. Yapi ni ujiatta makkoke kan detto, alhamdulillah, mengkalingaki ceramah, engka si beppa, tanremi, tanremi beppa. Tokka, tokka ni. Ya, mani pas semangat tu kita mengkalinga ceramah ni anre-anre. Sambil makan. Aga tujuanna nengka anre ya, maksudnya ko macceramah Pak Ustaz aja mutuli maccarita. Kede mulle perengi maccarita, ukkabanni dokko-dokkoi muanre lise'na. Pajana tu maccarita. Nah, Nabi Ibrahim dapat perintah. Coba bayangkan, Ibrahim alaihissalam salewi anakna akko wirinna Ka'bae. Bayangkan, degaga tatap, degaga tanah-tanah, degaga bola, dega cahaya, dega listrik. Yapi di beneta makkokkoe ritalai. Ya, saya dapat nanti tugas dari PT Darmawan mengikuti sertifikasi haji 12 hari. Loka tu ke Juppandang tanggal 4 atau tanggal 10. Itu kita nama sela. Mana nama sela? Engka bali bola. Nah, aga napperluang malemma manenni, engka silessureng, mabelaki engka yaseng video call, ipakkatenni topa ATM. Ina katenni wita ATM, tappa senyum manis. Ya. Jadi lo mabbalanca, engka wedding nabalanca. Coba gare bandingkangi. Wettunna Siti Hajar isalai, ari lakkainna sibawa anakna sipaddua, dega tana-tana, dega tatau. Coba bandingkan. Oh, Ibu. Yekko idi mappakoro nasalai lakkaitta aja na mappadero, de na gaga lampu, na de gaga WC. Nah, maka kira-kira mappenadita. Iya na bawa pura ka massu maccarama, bayangkan maccarama ramalan. Tasengammani riolo perjuanganna di paccarama riolo koto massu tasiula luar biasa. Pura ka massu maddamala, dega WC na punna bola. Akko mi saloe. Bayangkan paccarama, akko saloe. Jadi mo maga sekka iko tangassoi, iperek-perek kasi sabbara, wenni pi. Apa magi ko wenni mafettanni? Aro, bayangkan. Makkuke tomar tu makkeda engka hotel, engka kendaraan, mai riolo. Engka to masigi wonroi buka puasa selama siuleng Indomie. Pokoknya na mangaribi, 5 menit sebelum azan berkumandang, igarap mana Indomie. Italakan ipan, aga mangko tasseddi-seddi. Emo botu Intermie, ibage tasseddi-seddi. Nappa, ko macawe ni bang, pada ibolo ni, siuleng Indomie, mafeca memang ke. Mafeca ki lesu. Tapi engka to masigi wenni-wenni coto matteru. Wai, matedde ki lesu. Makanya tu matedde maneng ti, pura manre coto siuleng. Ya. Jadi itu suka dukanya, suka dukanya apa keluar Ramadan. Luar biasa suka dukanya itu. Ya. Pura to yaro, benene imange, timaddoja kuwenni, gangkanna de napanreki subuh. Bayangkan, kalau mapprotes deni kalau Padang. Ya, karena memang kita pada saat itu harus belajar dari semua keadaan. Makanya Makanya orang yang pernah mondok itu luar biasa pengalamannya. Bahkan saya mengatakan, Bapak Ibu sekalian, guru As'adiyah di Sengkang, jangan bicara tentang keikhlasan. Mereka sudah belajar tentang keikhlasan, soal gaji dan sebagainya. Saya pernah tinggal di dalam kampus As'adiyah itu membina selama 3 tahun. 40 anak onra. Kemana modelnya? Kemana nih? Engka to iro pole Ambo, ina tengnga benni tina naganggu sibawanna. Engka to iro pole, pokokna mega, mega rupanna. Ya, gaji 100.000 per bulan. Alhamdulillah. Diterima madeceng. Biasa ko engka anakna, tomatoanna te macai. Makaja tamacai, Pak. Magi tamacai, asa mapicai kasoro'na. Kaja tamacai. Sibabannya natta massui kasoro'na koro. Aro. Makaja tamacai, kongka ke 400 mi sebbu gaji kue. Kaja tamacai, kongka ke kue, tirekka nasi goreng, tirekka kopi mix, barang malessi-lessika murusi anakmu. Oh, nalak kalenna. Iya nangka, engka kopi mix. Cocok ini. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nah, kita lanjut. Tetapi ketika Ibrahim akan meninggalkan istri dan anaknya di dekat Ka'bah, apa doanya? Coba perhatikan doanya. Di sinilah sumber rezeki yang utama. Rabbana, ya Tuhan, inni, sesungguhnya saya, askantu, meletakkan, menempatkan, min zurriyati, anakku nennia beneku, biwadin, di sebuah lembah. Karena memang Ka'bah itu kan lembah. Kalau kita masuk, maka kita turun tangga itu berarti dia memang lembah, cekung. Ghairi dzi zar'in, yang tidak ada tanam-tanaman, inda baitikal muharram, di dekat rumahmu yang suci, di Masjidil Haram, di dekat Ka'bah. Rabbana liyuqimus shalah, tennapodo massempajang. Coba gare ranna-ranna paddoangeng Nabi Ibrahim. Manengka je sempajang ilo doangi. Ande macam kita, e Puang, tapassalama anakku, e Puang, jaming anrena, e Puang, jaming enungenna, e Puang, yekko engka mabbahaya, tapalesangi Puang. Tapi coba bayangkan doanya, Rabbana liyuqimus shalah, usalero kasi anakku Puang. De tu kata tau laingnge, de tu kata tanah-tanah, marakko kasi Puang. Seddi bawa wello doangi Puang, tennapodo kasi massempajang. Sempajang. Aro. Maka ketika Siti Hajar kehabisan bekal, dia mencari air dan berlari di Bukit Safa karena dia melihat di sana ada kilauan. Koro wai kapang, lari. Namanya ibu yang ingin memberikan makanan terhadap anaknya. Ternyata lari, tennia wai. Lari si ke Bukit Marwah, dega wai naruntu, pakka wekka betu mallolesu Safa Marwah, itulah sa'i. Aga namasela na dettoga namate anakku, mana degaga suarana. Nallesu mita anakna, ternyata Ismail kenapa berhenti menangis? Ternyata ada air yang muncul persis dari pasir, dari bawah kakinya muncul air. Itulah yang kemudian dikenal dengan air Zamzam. Itu artinya, Bapak Ibu, Siti Hajar itu tidak menemukan air, tetapi Allah pertemukan ia dengan air. Maknanya, yekko idi melo sappa dalle, tegi monro tolo sappa. Ritanangi asewe ri galungnge siaga jaminang, wassele'na dega. Nariukka to koewe siaga to mangelli dega jaminang. Tapi narekko Puang Allah Ta'ala pasiruntukekki dalletta, wedding jaji tudang-tudangki mammeraja, nacarita balunta tekka lo tu mala baja si karton misalnya, seddi oto misalnya, tudang-tudang meki orang membahas itu. Apa kuncinya? Rabbana liyuqimus shalah, padecengini sempajatta. Makanya Pangulutta Ali, onro batena massempajang, nappeje majjenne tenre-tenre ni makkue. Biasa ki ibu tenre-tenre massempajang. Ko macekke. Tapi Ali bin Abi Thalib ditanya, "Kenapa gemetar?" "Karena saya tahu setelah berwudu akan berhadapan dengan siapa." Makanya ahli tasawuf mengatakan mestinya antara jenne'e siba sempajangnge tidak ada perkataan tentang dunia. Iko tu pura majjenne lettu masigi'e, pole di bolata atterui. Aja na gaga cerita. Ya apa di nappa to mappasilolongeng. Bakka tolona takabbere, loko lo bottingnge baja ka. Allahu Akbar. Monri pi mubahas, ya tu. Tapi lo massempajang, ya, misseng moga kajajangnge, memega tu viral siro kajajangnge ro. Maja na waccarita antara wudu dengan sholat tidak ada perkataan tentang dunia. Contohnya, massempajang mangaribiki. Lalu nanti masuk waktu Isya jam 7 lewat 36. Nah, berarti pamani manne maccarama. Ero kanjana ko mangaribi. Cinampe'mi. Magi na cinampe', Pak? Sebenarnya maghrib Isya dimulai itu sama kalau dimulai habis Isya. Kalau yang diinginkan adalah durasi ceramah. Cuma kalau Isya, banyak sekali yang ditunggu. Itajenni terlambat. Itu dipammulai, pappunggawa. Nah, lalu engkai metta to massambutan. Nah, apa alena to mabbahas, Isra Mi'raj to nabahas. Aro. Lalu yang ketiga, paccaramae mari monri. Jadi, mapeddi mani lekke'na tauwe, nappa mengkalinga ceramah. Jadi, nabayangkan. Jadi, durasinya sama, itu antara 40 sampai 45 menit. Namo de' namalampe, penting kada wedding itikkeng, diamalkan, iyanaro. Nah, Bapak Ibu sekalian dirahmati oleh Allah. Ya. Jadi, rahasia daripada Ibrahim alaihissalam itu ada pada sholatnya. Maka, amalan-amalan, termasuk amalan Jenderal Sudirman itu ketika ditanya, "Apa penyebabnya kamu tidak pernah ditangkap oleh Belanda?" Beliau menjawab, "Pammasena Puangnge." Tapi iyaro pammasewe nasabari, nasaba tellu. Nomoro seddi, de' nengka wassarang jenne. Jadi tu Jenderal Sudirman, sedangkan ke, jenne'na, de' nengka nassarang. Jadi, wedding sa dipraktek di ero. Dan usahakan, termasuk saya berusaha mengamalkan itu, de' nengka nassarang jenne. Ako engka jenne, de' na to metau, mateki, to mati syahid. Jokkaki, malaikat kawalki. Aro. Makanya ko mangotoka, de' to ku metau malessi. Napado nai. Lalu dibatte nappaka ko. Ala, ubalai, magi, malaika jagaiki. Talleppoi, mate syahid. Aga masalahna? Apa iye lino he onrong leppa-leppang, pada akhirnya kita akan meninggal, maka persiapkan diri. Saya, umur saya nanti sudah hampir masuk 40 tahun. Saya tidak pernah merasa bahwa nanti akan sampai di umur 60 tahun. Boleh jadi tinggal 5 tahun, paling lama mungkin 10 tahun. Maka jangan terlalu memikirkan sesuatu yang tidak mampu dijangkau oleh akal, tetapi nikmatilah hidup itu agar Allah memberikan ketenangan. Ya, karena ketenangan itu hanya Allah berikan kepada orang yang berzikir. Nah, yang kedua, kata Jenderal Sudirman, "Saya tidak pernah ditangkap itu karena de' nengka wassarang jenne." Yang kedua, de' nengka terlambat massempajang. Ya, seorang jenderal, de' nengka terlambat massempajang. Coba bayangkan. Yang ketiga, karena dia ikhlas. Iyana maressa ikhlas e. Jadi ikhlas itu, Bapak Ibu, tidak boleh orang menilai keikhlasannya. Karena ikhlas itu adalah sirrun min asrarillah. Dia adalah rahasia, di antara rahasia-rahasia Allah. Nah, yang terakhir, Bapak Ibu sekalian, Allah berikan kemuliaan orang-orang yang sholat tepat waktu. Ya, sholat tepat waktu itu sholatnya di masjid berjamaah lima waktu. Jadi, agak kulengir. Jadi, kalau ada orang, akkoi galunna, akkoi dare'na, akkoi balukenna, nasabari, na de' nassempajang tepat waktu, Sebenarnya dalle loppo tabbia. Misalnya Siti Hajar, tempat di mana muncul air Zamzam itu, akkoro monro sujud Siti Hajar. Akkoro monro mellau doang. Maka Bapak Ibu, ye koloki pabbarakkai bolata, mestinna engka onrota koro boleh massempajang. Yang luas rumahnya ada musala, yang sempit rumahnya adalah tempat khusus di situ, akko di massempajang. Ya. Coba bayangkan firman Allah, Innalladzina yatluna kitaballahi wa aqamus sholata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur. Padangkang iya de'e nengka narugi. Tellu syaratna. Innalladzina yatluna kitaballah, to engke simata baca Quran. Jadi, kalau ki muka tokota, angaji ki yolo. Aga dibaca, ko de' tulle malampe, baca di qul huwallahu ahad. Termasuk makkeda Nabitta, nigi-nigi tau baca qul huwallahu ahad, nappa mabbere selleng, maka Allah menciptakan keindahan dalam rumahnya. Nah, iyanaro yang baca, ko seddingi lo macai beneku. Macai si matu ko lesu. Ubaca ni ro, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Wekka tellu. Assalamualaikum. Timpatangnge cawa-cawa. Alhamdulillah, mabbarakkai. Qul huwallahu ahad. Jadi, ko kalau maceriki, iyaro tabacangangi, iyaro ya baca, ko kalau maceriki, tapi ro baca. Allah akan menciptakan suasana ketenangan. Nah, termasuk tokota, kalau tokka usahakan, aga kira-kira amalatta, surah-surah apa yang mau kita amalkan, nappa yukka. Itu innalladzina yatluna kitaballah wa aqamus shalah, nennia to patettongi sempajangnge. Ah, de narogi itu. Jadi padangkang massempajang, de nengka narogi itu, jaminanna Puang Allah Ta'ala. Yang penting malempu muki. Ya, ikuti mabballeki, de itu kegunana sempajatta. Apa barakka'na sempajang itu adalah akhlak. Makanya ko makanja sempajanna tauwe, de nasisala mabbali bola. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Biasa ki ga mita tau tuli massempajang tapi de nasiwada mabbali bola. Biasa. Tegi monro. Tegi monro madari. Jello-jello na tu. Padahal mestina ko makanja ni sempajang, de nasisala tu. Mage Allahu Akbar takbir. Berarti de napaddukung Allah Ta'ala. Coba ya, Kak, "Assalamualaikum warahmatullah" ke kanan, "Assalamualaikum warahmatullah" ke kiri, aga makna? Pura de'na mumasola iko keri, ataupun narekko iya melo solangiko. Pura de'na mumasola iko ke sebelah kiriku narekko iya melo solangiko. Sedangkan makna salam saja de'na to sisala. Macca ko tu, Pak Ustaz. Malemma mani mupau. Abe neko runtu bali bolaku namoka, abe kumewa to sisala. Tiekka toji alasanna. Nah, itulah pentingnya bersabar. Aga ni bokang itu atau mabbali bola, atau mappakenger. Ya, ditolong paletti bolewe, de to galala, pade kata nata. Ya, sabarlah dan doakanlah. Sebaik-baik amalan itu adalah mendoakan orang, walau orang itu jelek terhadap kita, Bapak Ibu sekalian. Bahkan, makanya dalam Al-Quran, perintah itu adalah perintah memberi maaf, bukan meminta maaf. Misalnya, engka to punna tassalakko idi, taddampengi, po waddampengi dosana mate, dan kasih po waddampengi. Ande ibu tuntut dia di akhirat, memang bisa. Tetapi ketika memberi maaf, posisi memberi maaf ini, itu lebih tinggi derajatnya ketimbang narekko tatuntui tauwe. Ya. Makanya itulah khudil afwa, memberi maaf. Nah, terakhir, Pak Muni ni jadi. Ero kacca kan, bettuanna tamani se pappesauni. Nah, itulah bagusnya kalau Isya, Maghrib dimulai, biar lebih sedikit, dia nama sessa. Ya toh? Masessa ki ga? Jujur. Yang terakhir, kemuliaanna tu engke pakanjaki sempajang. Pertama, yuhibbuhullahu, napojini Puang Allah Ta'ala. Yekko Puang Allah Ta'ala pojiki, selamat itu. Tapi ko atasatta mopa, punggawe mopa, ai, depa nattentu iya tu. Makanya rogiki narekko cari muka di hadapan bos, tetapi ega tappana ko Puang Allah Ta'ala, Pak, de nengka nasuju. Rugi. Ya. Yang kedua, nah, orang-orang yang dicintai oleh Allah, maka semua yang menimpanya, nah, saya ingin katakan, Bapak Ibu, de'na marigaga itu mega ujian dalam kehidupan, tetapi yang paling penting adalah hadirnya ketenangan. Para nabi itu diuji, tetapi Allah berikan ketenangan. Nabi Ibrahim, cappu waramparanna nasaba makkanre apie, Allah beri ketenangan. Bajanna mate si anakna, siaga anakna mate Nabi Ibrahim? 12. Silalona mate maneng 12. Mattengngangi manre, tiba-tiba bangunan di atasnya roboh, nakenna maneng anakna mate 12. Iwenni maneng cappu waramparangnge, iya essoe mate si anakna. Tapi Allah beri ketenangan. Apakah dia sedih? Iya, jelas. Tetapi memang dia sedih, tapi selalu Allah berikan ketenangan. Pura iyaro, yalessi lasa. Apakah kemudian Nabi Ayub menyalahkan Allah? Tidak, selalu ridho menerima keputusan Allah, karena Allah selalu juga memberikan ketenangan. Jadi, yang mau tu degaga dui, ya ko tuli tenang-tenang daripada talliu egana dui, maje na samanna de na tenang. Lebih pakanja na ko mega dui, tenang toni. Oh, Ibu, tega tapoji, sogi atau kasiasi? Sogi. Sogi. Tapi saya sering mengatakan, lebih muitu mabbali bola to kasiasi malaboi daripada mabbali bola to sogi makeddi'e. Saya ulangi, saya ulangi. Lebih muitu mabbali bola tau kasiasi malaboe daripada mabbali bola to keddi, to sogi makeddi. Apalagi yekko to kasiasi malabo, memang dega duina. Tapi nasaba alabongenna, yekko naitaki marakka tappai, messu tu, aga tajama, ubatiki. Aro, magi malabo meto, lalota yolo bolana, cawa-cawana, magi malabo meto tauwe. Engkana bego, tappa engka to kasi, agi-agi najama, magi malabo metoha. Yekko malabo tauwe agi-agi wedding nabbera, nasaba magi malabo metoha. Tapi yekko to sogi makeddi, pertanyaannya aga talobbokang. Jadi tau tona makanja, de to nengka dirasaka, Pak, de to nengka napinrengekki. Bahkan loki minrengi, de nengka mappinrengi. Engka masigi ibangun, de to sumbangan. Makanja anrena ko bolana, de to nengka naduppeke, to jokka pole manre. Jadi dia setuju tujuannya. Betul apa tidak? Tapi alhamdulillah, di Sengkang kita dihadirkan dengan orang-orang yang punya harta, alhamdulillah, malabo maneng. Alhamdulillah. Nah, iyanaro disukkuruka ko Sengkang, alhamdulillah. Alhamdulillah, yekko engka le pegau yappangoloangngi ko to sogita, alhamdulillah, tappa jaji. Coba lihat Jumat berkah tiap Jumat. Alhamdulillah. Ada masjid yang terbangun, alhamdulillah. Itu adalah amal-amal dari mana? Dari orang kaya. Makanya to sogi malaboe mammulangi tama suruga. Nah, saya tutup dengan kisah bahwa eppa mappangewang lo tama suruga, mati syahid. Kemudian haji mabrur. Yasengnge haji mabrur. Oh, Ibu, kutaneki, aga yaseng haji mabrur? Haji. Jadi mabrur itu bukan artinya haji yang diterima. Cuma kita langsung mengartikan haji yang terima. Mabrur itu berasal dari kata, seakar kata dengan bir. Artinya apa? Haji mabrur, haji polewe Mekah simata tattambe decenna. Aro. Maka dikenal dengan haji mabrur. Nah, haji mabrur, orang dermawan, panritae, to sogi malabo. Lo mana tama suruga? Mammula, nasibetta-bettani, jadi makkeda malaika yolo, aja ga tama yolo. Lo kattaneko magi mulo tama, sibetta-betta lo mana-mana tama suruga mammula. Iko mate syahid magi? Makkeda to mate syahid e, meloka tama suruga nasaba wengkalinga to panrita, iko mate syahid tauwe tama suruga mammula. Iko to sogi magi tosi? Makkeda to panrita e, to serakkangngi waramparanna ri agamana Puang Allah Taala tama suruga. Idi haji mabrur, wengkalinga toi to panrita e, nabahas hadisna Nabitta, "Al hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah." Haji yang diterima, dega balasanna, sangadinna surugana Puang Allah Taala. Jadi loka tama suruga. Makkeda malaika pakke pole. Nasaba panrita e mi nassabari, dega wedding tama suruga mammula sangadinna panrita yo. Nah, tamani Ustaz Asri, paling tosi pembinana kue. Nah, tamani yolo Ustaz Asri, paling tosi pembinana pondota kue. Nah, tamani. Nah, tapi sida senna lo makkaleccaka jena ko suruga mawewe. Mawewe kasa jelo tama suruga mage. Wengngerangngi to engke bangun masigi, wengngerangngi to engke massumbang, wengngerangngi to panre nana. Ah, aja nia tama suruga. Mawewe ka usedding. Nasabari wappangaji engkana masigi, wassabari wappangaji nasaba engkana massumbang. Mage. Bagaimana bisa jalan kalau tidak ada dananya? Maka dia katakan, "Wahai malaikat, yekko iya tasuro tama suruga mammula, wellowi iyenaro to sogi malaboewe mammula tama suruga." Jadi to sogi malaboewe mammulangi tama suruga. Iya mo to sogi makeddi e, monripi. Monri. Yang kedua, wa yakunu badanu sahihan, orang yang memperbaiki sholatnya, Allah sehatkan tubuhnya. Yang penting tumakninahnya bagus. Ada yang bertanya, "Magi pada iyanu, Pak Ustaz? Ko wite batena massempajang, mabbere jama, magi naposo?" Oh, tanya sempajanna sala itu. Tolena talliweng-liweng. Jangan salahkan rokoknya, jangan salahkan sholatnya. Tolena talliweng. Namolo tama masigi. Oh, mattole itu pappesone wasa. Itu nape ko to massempajang disunahkan sikat gigi bersiwak supaya ketika orang sholat itu hadirnya ketenangan. Ya. Yang ketiga, wa tuhrisul malaika, Allah jaga malaikat, wa tanzilu barakatu fi dari, Allah turunkan berkah di rumah. Maka kesimpulan, pertama, amalan Al-Fatihah. Agi-agi taniakan dengan surah Al-Fatihah. Yang kedua adalah salawat. Yang ketiga adalah ketika minum air zam-zam. Yang keempat tadi adalah sholat hajat. Ya, yanna melo tapegau, usahakan massempajang-sempajang yolo. Yang kelima, namo maga baca-bacata iye, iye namaja ampeta, de nakkanre baca. Ya. Namo maga baca-bacae, Nenakkanre baca-baca yekko maja ampe. Contoh, seorang ibu yang kemudian mencium Hajar Aswad dan berkata, "Wah, alhamdulillah, Pak Ustaz, wekkepaka mabbau, oh, nyameng po sedding." Oke, alhamdulillah. Tapi magaga hubungatta sibawa tomatoatta, ubenci indokku. Aro. Ubenci tomatoakku. Cakka mite. Cakka jokka mite. Coba bayangkan, itu artinya, buat apa mengejar surga yang jauh, tetapi engkau lupa dengan surga yang dekat? Saya menginginkan Bapak Ibu, di samping taggurui baca-baca paddoangnge, tapi yang lebih dahsyat itu semua adalah akhlak. Sebagaimana yang dilakukan oleh Uwais Al-Qarni sampai Nabi yang menjamin diterima paddoangenna, aga amalanna, atturuna ri tomatoanna. Ada orang yang kenapa kemudian dimuliakan oleh malaikat? Ternyata hanya satu amalannya, dia selalu baca "Qul huwallahu ahad". Malaikat sempajangi, malaikat poalungi, bahkan 70.000 malaikat yang hadir mendoakan. Aga amalanna? Yena tuda "Qul huwallahu ahad", yena tetto "Qul huwallahu ahad", yena lewu "Qul huwallahu ahad". Makanya kalau ibu-ibu, taita ibu-ibu monri makkemu-kemu timunna, "Qul huwallahu" nabaca. Atau yang kedua, mana siapa aja pacceramah. Tapi kedua ni moni jangan yase. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.